Osagie o, Osagie o, ọ hia lare, Osagie o, okpia lare, Osagie o, okhuo lare, Osagie o, mobọ lare, Osagie o, mowẹ lare, Osagie o, wa hia lare, wa hia lare, wa hia lare, Osagie o, wa hia lare, wa hia lare, wa hia lare, Osagie o, wa hia lare, wa hia lare, wa hia lare, Osagie o, wa hia lare o, wa hia lare. Wa hia lare, Osagie o, wa hia lare o, wa hia lare, wa hia lare, Osagie o, hia lare o, wa hia lare, wa hia lare, Osagie o, mobọ lare, mowẹ lare, wa hia lare, Osagie o, wa hia lare o, wa hia lare o, wa hia lare, Osagie o, wa hia lare o, wa lare o, wa hia lare, Osagie o, mobọ lare o, mowẹ lare, wa hia lare, Osagie o, wa hia lare o, wa lare, wa hia lare, Osagie o, Osagie o, wa hia lare, Osagie o, wa hia lare, Osagie o, wa hia lare, Osagie o, wa hia lare o, wa hia lare o, wa hia lare, Osagie o, hia lare o, wa hia lare, wa hia lare, Osagie o, okpia lare, okhuo lare, wa hia lare, Osagie o, mobọ lare o, mowẹ lare, wa hia lare, Osagie o, Osagie o, wa hia lare, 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 Osagie o, wa hia lare o, wa hia lare, wa hia lare, Osagie o, okpia lare o, okhuo lare, wa hia lare, Osagie o, Ẹdo lare o, Eghọn lare, Ẹdo lare, Osagie o, Wẹdo lare o, Eghọn lare, wa hia lare, Osagie o, mobọ lare, mowẹ lare, wa hia lare, Osagie o, wa lare o, okhuo lare o, wa hia lare, Osagie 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 o, wa hia lare o, wa hia lare, wa hia lare, Osagie, wa hia lare o, wa hia lare, wa hia lare, Osagie o, okpia lare, okhuo lare, wa hia lare, Osagie o, mobọ lare o, mowẹ lare, wa hia lare, Osagie o, Ẹdo lare, Ẹdo lare, wa hia lare, Osagie o, Ẹdo lare o, Eghọn lare, wa hia lare, Osagie o, wa hia lare, Osagie o. Wa hia lare, Osagie o, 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 wa hia lare o, wa hia lare, wa hia lare, Osagie o. Okpia lare o, okhuo lare o. Wa hia lare, Osagie o. Wa hia lare, wa hia lare o. Wa hia lare, Osagie o. Ẹdo lare, Eghọn lare o. Wa hia lare, Osagie o. Mobọ lare o, mowẹ lare. Wa hia lare, Osagie o. Ebo lare o, Ekun lare. Wa hia lare, Osagie o. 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 Ẹdo gia werriẹ ọbokhian, Akpitan yi ọbokhian, Solomọn Demudia ọbokhian, ọbota, ọbota vbe odọ. Osarodẹ ọbokhian o. Ẹhẹn. Okudọlọ Humphrey ọbokhian o. Dẹghe wẹ. Solomon Demudia, dẹghe wẹ. Victor Johnson, dẹghe wẹ. Etẹn mwẹ ni kpia, Ogieva Victor, ọbokhian o. Ẹdi Aziegbe, ọbokhian o, Aziegbe. Tony Testimony, ọbokhian o. Princess Ogiugo, ọbokhian o. Brother Austin Osayuki, Ureva, ọbokhian o. Eo, wa hia lare, wa hia lare, wa hia lare, Osagie o. Sazuwa Morgan, Etuọ Kakabọ. Ẹhẹn, a viọ iran hia rre. Viọ iran hia rre o, Victor Johnson, ọbokhian o. Ẹhẹn, Osagie Odibowẹ, ọbokhian o, yama. Yo, Perry Kharedia, ọbokhian o. Orhọnkpa wẹ, irẹn ma igho rhiẹn rre. Akọnọfua Osamu, ọbokhian o. Erriọ ọre nọ ne etẹn mwẹ hia fẹẹrẹ ne ọ ye rre, Sazuwa Morgan, itu uwa hia o, itu ikpia, itu ikhuo. Ivbi Ẹdo hia fẹẹrẹ ne ọ mu ọghe Ẹdo ne ọ maa. Wa hia bugie, wa hia bugie. Avbe rre na do tọ ọghe Ẹdo, ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo na khin. Nẹdẹ ne a dee, ẹ i ma ghi rre. Ẹhẹn, ovbi erha mwẹ na khin, a gha ma, ọbokhian o, ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. Ẹhẹn, ọbokhian. Ma na vbe a rrie uzọla ne kherhe, na vbe a rrie uzọla nọkhua. Ẹhẹn, uzọla ne kherhe vbe uzọla nọkhua ni a ya ru ugamwẹ. Maybe uzọla nọkhua ne ọ rrọọ vbe nodẹ. Ya yi hia, ma hia fẹ, ma vbe ye ugamwẹ. Ẹhẹn, ma vbe ya gu Osa. Ẹdẹkẹn nọkhua vbe nodẹ. Osanobua vbe fiangbe iwinna rẹn vbe edian o. Ẹhẹn, ugamwẹ ọghe ekpọnmwẹ eva, ẹ i ma wa ru nodẹ. Vbene Osanobua ya rhie iyobọ ne ivbi ẹvbo ima, ivbi Ẹdo, iran na rhie ugamwẹ do kpọnmwẹ Osa. Ekpọnmwẹ ne iran kpọnmwẹ Osa, ẹ gha fo ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ, isẹ, wa ko yọ. Ya yi emwi hia ma, do wa ma, do odẹ ma. Do wa họn ẹmwẹ emọ ni, emọ ni ne ọ rre sukuru. Ẹhẹn. Ẹdẹ Monday na, ẹdẹ Monday, ẹdẹ ne okaro vbe ẹdẹ uzọla, ma ho na ru ibude. A ru ibude ye emwi eso nẹ, ne ọ kpokpo ima vbe orhiọn. Da de emwi ọta, da dọ ọta, da dọ ghẹ nọ, a ru ibude yọ. Ẹhẹn, ẹni ma wa wa esu, wa esu, wa esu, ẹo, ma vbe wa esu, ma vbe na erhunmwu, ma vbe na erhunmwu, ma vbe ru ibude. Ẹhẹn, ne ima ya dẹghe odẹ, odẹ ne Osa ho na la. Ẹhẹn, ibude ne ima rhie rre ọghe Osa nọ o. Ẹ ọghe emini. Ẹhẹn, ibude ọghe Osa vbene ebe ne ọ wan Osa la. Rhunmwuda ọnii, I ho ne uwa gbẹn ebe gu mwẹ, wa ya nọ ọta, ọta ne uwa ho na rhan otọ ẹre, emwi ne uwa na gualọ ibude, gbẹn ebe gu mwẹ ya nọ. Ẹhẹn, ibude ne ima ru ẹre na nian, ibude ne ọta ne emwa eso nọ rẹn, ẹ i ma guan kan ẹre na. Ẹvbo uzọla nọ dee, ma vbe ho na vbe guan kan, ọta ne uwẹ ho na guan kan, ọta ne u ho ne u nọ, ne ima rhie wanniẹn yọ. Ẹhẹn, erriọ nọ o. Iwinna ne ima winna na, ọ mwẹ eni, wa hia rẹn eni mwẹ, eni mwẹ a gha ho uwa. Ogiohẹn nọkhua a gha ho uwa. Bishop Stephen Iyale Okhuosa a gha ho uwa. Ma mu ẹn gbọghẹ ne ebo tie Edo Shepherd Forum of Edo Media Ministry. Ma na mu ẹn gbọ vbe ẹvbo ebo America vbe edian. Ọgua ọghe isuohuan ọghe Ẹdo. Ọgua ọghe isuohuan, isuohuan ọghe Ẹdo. Wa rẹn emwi ne ọ tie isuohuan, shepherds. Ọmwa ne ọ suo ohuan, ọre ne ọ suo ọmwa na agbọn. Ohuan ne a mwẹ a kha, ẹo, ọmwa ne ọ suo ohuan ọghe Osanobua, ọnii ima tie ọsuohuan. Ẹhẹn, ọghe Ẹdo ẹre ima khin, ima suo ohuan ọghe Ẹdo, ọghe Osanobua. Ma gu wọ na, emwi eha kpataki ne okaro, ne ima ya rhu Osa na ya ta ẹmwẹ Osanobua vbe Ẹdo nẹ, unu Ẹdo nẹ vbe mwa. Ma ya ye unu Ẹdo nẹ vbe mwa ta ẹmwẹ Osanobua ne okaro. Ne ukpogieva, ne ima ya si Ẹdo koko, ne ima miẹn eke na miẹn eke na zio. Ne a ya si Ẹdo koko, ne a miẹn ya mwẹ eke na zio vbọ, ne a na gba guan. Ẹhẹn. Ne ukpogieha, ne ima ke evba ni evba rhie igiodẹ ne Ẹdo hia. Ma ke evba rhie igiodẹ ne Ẹdo hia. Ma ta ẹmwẹ Osanobua ya ye Ẹdo nẹ vbe mwa tae, a vbe ya na erhunmwu, a vbe ya wa esu. Ukpogieva, Ne ima miẹn eke na sẹ egbe koko, ne a gha gba guan, ne a gba gha guan, ne a gba gha zio. Ẹhẹn, ne ukpogieha. Ne ima vbe rhie igiodẹ ne Ẹdo, ne a ghẹ ghi la vbọ, ne a ghi rrie vbọ. Ne uwa dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, emwi ne ima ru mwa, ọ ghẹ vbe mwa nọ o, ne a ya tota Osanobua mu vbe ẹdagbọn ima nẹ do, ne ọ ghẹ do ghẹ wi, ne ọ ghẹ do ghẹ rhie okiekie. Ẹhẹn, ma rẹn emwa ni so si igho sẹ ẹghẹ ẹvbo na tie politician, ma rẹn ọre. Ma vbe rẹn emwa ne ọ ru business, businessmen, ne ọ wa do ẹki, ọ wa do ẹki, ọghe ohannabe, ma vbe rẹn ni. Ẹ vbe igho ma gualọ, ẹ igho ma vbe rinmwian, ẹhẹn, ma vbe rẹn ọni. Ma gualọ iyobọ ọghe ẹvbo hia na do si koko na do ruẹ, ne ọ kan ọghe Osanobua, ne ọ kan ọghe ẹvbo mwa. Ẹhẹn, a i ru ọghe ẹmwata. Rhunmwuda ọnii, ima ghi rinmwian uwa hia fẹfẹfẹ. Lahọ wa ghẹ ye unu gbe ima re, lahọ wa ghẹ ye unu kpa misikan ku ima. Emwi ne a ru na, ghẹ ya gobọ biẹ fua, ẹ khama emwa ne iran ghẹ da ehọ, ẹ khama emwa ne iran ghẹ mudia khọe, wa gie agbọn hia rra ehọ na rhan ro, ne a koko zio, ne a koko ru ẹmwẹ Osanobua. Ẹ wa ọghe esọsi ọkpa, ọghe de gbe ima, ọghe la wẹ emwa, ọghe arre ọghe omwa, ọghe okha ọghe ẹvbo mwa, ehia, ẹ ma ru kugbe na. Ọmwa ne ọ mwẹ ẹwaẹn ne ọ gba okotọ, ọ gha dẹghẹ vbe ehia ma gele ru kugbe, kẹdẹrriọ gha dee. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii, wa gia rhan ekhọe uwa, wa gia rhan orhiọn uwa, ne a ya dẹghe emwi vbene ọ ye. Ẹhẹn, ivbi ẹka mu uwa wẹ ima mu otu ọkpa gbọ ne a tie Edo International Congress. Edo International Congress, otu Ẹdo, ọghe uhunmwu otagbọn hia fẹfẹfẹ, ma mu ẹn gbọ. Eke ne ima na do hia fẹfẹfẹ gha na si koko, ne a na miẹn a do koko zio, ọghe ẹvbo mwa, Ẹdo na vbe mwa, ma mu ẹn gbọ. Emwi ne a ya ọnii kha, Ẹdo hia fẹ ne ọ sunu Ẹdo, ya sẹ Ẹdo ne Esan, ya sẹ Ẹdo ne Ẹkuẹ, ya sẹ Ẹdo ne Afẹma, ya sẹ Ẹdo ne Akoko Ẹdo, ya sẹ Ẹdo ne ọghe Esankọ, ya sẹ Ẹdo ne Esan, Urhobo, ya sẹ Ẹdo ne Okpẹ, ya sẹ Ẹdo ne Isoko, ya sẹ Ẹdo ne Isẹkiri, ya sẹ Ẹdo ne Izọn, Ẹdo ma ya khin. Ma ghẹ ghi khulo iran kua, ma ghẹ ghi ye unu zẹ iran, ma si iran ke egbe, ma rhan obọ ne a ya si iran ke egbe, Ẹdo ma ya khin. Ọkpa ẹ i ma ne Ẹdo khin o, ẹ i vba eha na, ọkpa Ẹdo khin, Ẹdo ọkpa ẹ i ma khin o. Ẹhẹn. Iwinna ne ima mu gbọ na, a ma he miẹn ne ọ mu ẹn gbọ dẹdẹmwẹdẹ o, ọ la wa ghẹ gbe ẹmwẹ otọ, wa vbe gie emwa vbe sẹ wa gbe ẹmwẹ otọ, a wẹ ne a da ehọ, a wẹ ne a zio. Ẹhẹn, ọghe Osanobua nọ o. Ẹhẹn, ne ima ne Ẹdo ya la ghe odaro. Wa rhie emwi ne uwa ho na guan kan, wa gbẹnnẹ rre o, uzọla uzọla, wa ru ẹse o, wa gia suẹn na na erhunmwu. Ne ọ yan emwa Osanobua mwa ru ẹse ye ẹdẹ na. Ikpọnmwẹ ye etẹn hia fẹfẹfẹ, etẹn mwẹ hia fẹfẹfẹ ọghe Ẹdo. Ne ọ dee a do da ehọ, ọghe ẹmwẹ ruẹn ẹdẹ na, fiangbe dọmwadẹ ọghẹ. Uwẹ owa ne ima ke dee, uwẹ iwinna ne ima ke dee, uwẹ vbene orhiọn mwa ye hẹ, uwẹ vbene ekhọe mwa ye hẹ, uwẹ emwa ne ima sẹ a ye otọ, uwẹ ọlọghọmwa na lele dadọghẹ khian, ne a mu lẹre nuẹn, ẹrọ Osanobua ne ọghodua. Ma rẹn emwi ne u gie ẹdẹ gbe sẹ eke ne ima ye, ma rẹn emwi ne u wanmwẹ ruẹn sẹ eke ne ima ye, ma rẹn emwi ne ẹwaẹn ruẹn ẹtin ruẹn sẹ eke ne ima ye. Iwinna na, ọ wẹ ne Osanobua, emwi ne u kpa sẹ yọ, emwi ne u rhie ẹwaẹn yọ, rhie ẹmwẹ yọ, emwi ne u sa amẹ yọ ne ọ miẹn eke na gbọ. Gie ẹgbọ vbe ẹvbo mwa, gie ẹgbọ vbe orhiọn mwa, gie ẹgbọ vbe ekhọe mwa, ma mẹ ya yin, ma ya ga. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ yan mwa, isẹ, isẹ, wa bo khian o, wa ko yọ. Ẹhẹn, wa hia fẹ ne ọ rre, idẹghe uwa o, gha re te uwa ban vbe a ta ẹmwẹ nẹ, ẹmwẹ Osanobua nẹ. Ibude ọghe Ẹdo, ọgua isuọmwa ọghe Ẹdo ẹ i ma ye na o. Ibude ọghe Ilawẹ ne ọ kan Ẹdo, ẹ i ma hia guan kan vbe ẹdẹ Monday, ẹdẹ Monday, ẹdẹ Monday. Ibude ọghe Ilawẹ ne ọ kan Ẹdo, ẹhẹn, ẹ i ma hia ro, ẹhẹn. Ọta ne iran nọ rẹn ne ọ ghi rre, ne odẹ iran mu ọta ni rre. Ivbi Ẹdo vbe nọ o, ọta ne iran nọ rẹn ne wẹ na rhan otọ ẹre wẹẹ, ma gha wa mu emwi ne Osanobua ya wu ima nẹ do, ma gha wa viọ ya kua, ne a miẹn wẹẹ ọghe ebo ẹre ima i wa lele a. Ne I ye ebo ta, ne u miẹn eke na họn ẹse, emwa ne zẹ ebo. Can we abandon all Edo natural inheritance and adopt foreign life and cultures? Can we abandon all Edo natural inheritance and adopt foreign lives and cultures. Ma gha wa sẹtin mu ọghe Ẹdo, Ẹdo Osanobua ya wẹ Ẹdo, a wa mu eya fua, ne a miẹn wẹ ọghe ebo, emwa vbe ima i wa lele a. Ọnii ọta ne iran nọ rẹn. Ukpọta gbunu. Ọta ne iran nọ rẹn ọkọnkọn o. Wa ya agbọn ya fẹfẹfẹ gbe ekhọe ke odọ. Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni tie ebe, Ẹdo ni wanrẹn, Ẹdo ni sẹ ekpe, Ẹdo ni rhie gie, Ẹdo ni tie ebe mu obọ yan ẹkẹga, Ẹdo ni rre ẹvbo ebo, Ẹdo ni rre Africa, wa gia da ehọ na rhie ewanniẹn yọ na o. A ghẹ vbe ta nẹ, de uwẹ ho na dẹgbe gbe ọ rhie Ẹdo vbe u vbe ta rre. Wa ghẹ sẹ a na rhọn ọkpa. Wa ghẹ sẹ ẹmwẹ na a na rhọn ọkpa. Ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, wa rhie ọgbe otọ, ne a ya koko zio. Ẹhẹn. Ma gha sẹtin mu emwi ne Osanobua mu ne ima ya fẹ ne ọ ya wu emwa, ne ima he vbe ukhu. Ma gha sẹtin viọ ya kua, ne a miẹn wẹ ọghe ebo, ne emwi ne ebo mu rre, ẹ i ma wa tie ọghe ima, ẹ i ma gha lele. Ewanniẹn ne ọ kẹre rre, ma gha rhie ẹre yọ, ma i te rhie ẹre yọ, eke ma na miẹn ewanniẹn ni, ọre ebe ne ọ huanrẹn. Ẹhẹn, ebe ne ọ huanrẹn, do mwẹ gha họn ma ta. Ẹhẹn. Ebe Aizaya, ebe Hosia, akhasẹ Hosia, uhunmwu 4, uvbi 1, ọ khare wẹẹ, emwa ghi ima, Osanobua na wẹẹ emwa ghi rẹn, eso wa rrọọ ne wa fuan rhunmwuda iran ma rẹn emwi rhọkpa rhọkpa. Emwa ghi rẹn eso rrọọ ne wa fuan rhunmwuda iran ma rẹn emwi rhọkpa rhọkpa. Hosea 4 verse 6a. My people are destroyed for lack of knowledge. My people are destroyed for lack of knowledge. Ọnii owo. Ne ukpogieva, ebe itan, uhunmwu 130, uvbi 32. Ebe itan, uhunmwu 130, uvbi 32. Proverbs 29, verse 18. Ọ wẹ eke ne a i na miẹn aro, ọ wẹ te emwa gha fuan. Sokpan ma miẹn aro a na dẹghe eke ne uhi lae, ma gha mwẹ ọghọghọ. For where there is no vision, the people perish. He that keepeth the law shall be happy. Ne okiekie, the last one. Ebe itan, uhunmwu 11, uvbi 14. Proverbs 11:14. Mọ ye otọ. Ebe itan uhunmwu 11, uvbi 14, ọ wẹẹ, eke ne ibude ye, ọ wẹ te ẹvbo dele. Sokpan eke ne ibude na bun, ọ wẹ ẹvbo khian na miẹn ọfumwegbe. For where there is no counsel, the people fall. But in the multitude of counselors, there is safety. Eke ne ibude ye te ẹvbo dele. Sokpan eke ne ibude na bun, ẹvbo na khian sẹtin miẹn ọfumwegbe. Osanobua ne ọ fiangbe mwẹ vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ọta ne iran nọ rẹn, a khian rhie ewanniẹn yi. Wẹ, ma gha sẹtin mu emwi ne Osanobua ya wu ima fua, ehia fua. Ne ima miẹn wẹ ọghe ebo ke ọghe emwa vbe he, ima ghi tie ọghe ima. Ewanniẹn ne ọ rrọọ, ma i gbe ehọ ke otọ, a gha fẹko wan nọ, wan nọ, wan nọ, ne a dẹghe ẹre eke ne ọ lade. Ma gha sẹtin mu emwi ne Osanobua ya wu ima nẹ do hia fua, ne a miẹn ọghe rre ma ghi ya khian ọghe ima. Ewanniẹn ne ọ rrọọ ọre ẹo. Ẹo. Ma i sẹtin mu emwi hia fẹ ne Osanobua ya wu ima fua, ne a miẹn wẹ ọghe rre ma ghi tie ọghe ima. Sokpan igbe na wan nọ o, ne a ghẹ kuẹ kugbe zighi zighi zighi. A rhie ewanniẹn ye ẹmwẹ na, a kuẹ kugbe zighi zighi zighi. Awan ne ọ ka dọkade ne a miẹn eke na rẹn eke ne ọta ni ladian, ne a miẹn eke na rẹn eke ne ewanniẹn ne ọ rrọọ vbe ladian, ne ọ ladian. Emwi hia Osanobua ya wọ ọmwa, a wẹ ne a viọ kua, ima gha viọ kua. Emwi hia ne Osanobua ya wu ima, ẹ ima gha viọ ye owa, ma viọ mwẹ. A ghi dahọ. Ẹmwẹ ne Osanobua tae, ma tie owẹ na, ọ rhie ma ma wẹ emwi ne ọ bun rrọọ ne ima ma rẹn. Gelegele, emwi ne ọ bun rrọọ ne ima ma rẹn. Wa ghe sẹ ẹvbo ebo, u do miẹn wẹ, ma ne emwa ne khui, emwi ne ọ bun rrọọ ne ọ wa lẹga ima, ne ọ rre odaro ima, ne ọ ghi ima vbe aro yọnyọnyọnyọ ne ima ma rẹn. Rhunmwuda ne ima ma na rẹn, emwi ne ọ bun rrọọ ne ima ya lọghe egbe ima, ọ ma khẹke ne ima ya lọghe egbe ima. Emwi ne ọ bun rrọọ ne ima ghi dẹghe, ne ima ye obọ fifiọ khẹ ẹguae, vberriọ emwi ni hia wa ma o, ọ ye wanna wanna. Ebe ne ọ wanna wẹ emwa ni bun rrọọ ne ọ ma rẹn emwi rhunmwuda ọnii na fuan. Gelegele, emwa ne ọ bun rre Africa ne ọghomwa, iran ma rẹn emwi rrọọ, emwi ne ọ khẹke ne iran rẹn. Rhunmwuda ọnii, iran ghi ye vbene ọ ghi iran khian fuan, emwi gha lọghe iran. Eo, ye eo, uhunmwu otagbọn na hia fẹfẹfẹ, Osanobua ne ọ ye ọmwẹ vbene ọ ya ye hẹ. Ye eo, emwi hia fẹ ne ọ rre uhunmwu otagbọn, ọkpa rrọọ ne ọ dẹ fua. Ye eo, emwi hia fẹ ne Osanobua yi, Osa na kpama, Osa na yi, ọ wẹ ye nọ, ne ọ ya fiangbe emwa na agbọn. He? Ye eo, ẹghẹ ne Osanobua na yo okhuo vbe ẹvbo mu hẹn, te ọ hiọn ọnrẹn yan iran, ọ hiọn ọnrẹn yan iran, ọ na tobọ ẹre hiọn ọnrẹn yan iran. Ọ na hiọn ọnrẹn yan iran. Adam ne ọ rre Bible, Osanobua hiọn ọnrẹn yan iran. Adam na do khian ọmwa ne agbọn. Orhiọn ọghe Osanobua ọ rre uwu ima hia o. Orhiọn ọghe Osanobua ọ gu ima hia fẹẹrẹ, ọ gu imẹ mwẹ, ọ gu uwẹ, ọ gu ọmwaikọmwa ne ọ ghi khian uhunmwu otagbọn na. Orhiọn ọghe Osanobua ni ne ọ ya hiọn ọnrẹn yan Adam kevbe Ivi, omuhẹn gha dee, ọ gu ima hia fẹẹrẹ. Esagiẹn ọghe erha mwa kevbe iye mwa kevbe ẹko ọghe iye ima na ya hanmwa ima, evba ima na rhie ẹre. Ẹ i ma ya rrie agbọn na, ẹ i ma ya hiọn ọnrẹn, ẹ i ma ya dẹghe odẹ, ẹ i ma ya dẹghe emwi hia fẹẹrẹ, ẹ i ma ya gbe igiawẹ, ẹ i ma ya mwẹ ẹtin, ẹ i ma ya mwẹ ẹwaẹn. Ọghe Osanobua nọ. Ẹ vbene ọ hiọn ọnrẹn yan ima, ẹ i re ọ hiọn ọnrẹn yan ẹwe, ẹ i re ọ hiọn ọnrẹn yan khọkhọ. Wa dẹghe ẹre, ẹ i re ọ hiọn ọnrẹn yan erhan vbe irri. Eni mwẹ ẹwaẹn ne ima mwẹ, iran vbe mwẹ ẹtin ne ima mwẹ, rhunmwuda ẹtin, orhiọn ọghe Osanobua ọ gu ima. Levba sẹ evba, Osanobua vbe hia fẹẹrẹ ne ọ yi ye agbọn na, ọ mwẹ emwi eso kpataki ne ọ ya we dọmwadẹ ọghẹe. Osanobua ne ọ ya agbọn na, ma hia fẹfẹfẹ, okpia ma khin o, okhuo ma khin o, ima tan o, ọ ma tan o, a wẹ ye ma o, ọ mwẹ ẹtin nẹ, ọghe okemezi o, ẹmwẹ hiehie o. Dọmwadẹ ọghẹe mwẹ emwi ne Osanobua ya we dọmwadẹ ọghẹe, ne ọ ya wọ na, ma ya we nọ kẹre. Ẹhẹn, ne ọ ya we nọ kẹre, ọ ma ya wọ na. Ẹhẹn. Emwi hia ma hia fẹ sẹtin ru, ẹ vbe emwi hia khẹke ne ima hia fẹ sẹtin ru. Osanobua rhie ẹwaẹn ne emwa eso. Ọ rre ebe ne ọ huanrẹn ro ni ta na, wa ya fi mwẹ mwẹ werriẹ, werriẹ bishop khare, vbe ne ima ta, ẹ ya fi mwẹ mwẹ werriẹ o. Ẹmwẹ ne imẹ ta na, ọ rre ebe ne ọ huanrẹn, ọ rre ebe Corinthian ne okaro, uhunmwu 11, uhunmwu 12. 1 Corinthians 11:12. Wa miẹn vbe agbọn ya evba, ọ sẹ ugie, emwi ne Osanobua ya we dọmwadẹ ọghẹe, ughunghan. Ughunghan. Uwu emwi ne Osanobua ya ye dọmwadẹ ọghẹe ni, ẹ i ma na do wanrre, ma na do miẹn wẹ, ẹhẹn, emwa eso vbe ẹvbo ne ima ye, agbọn ne ima ye, iran gele lughan ne emwa ọvbehe. Evba na miẹn emwa ne ọ khun, ẹhẹn. Evba na miẹn emwa ne ọ rẹn ikpakpa erhan, ẹhẹn. Evba na miẹn emwa ne ọ rẹn ebe ne oha, na ya mu ọmwa ne ọ khuọnmwi egbe rran. Ẹhẹn. Evba na miẹn emwa ne ọ miẹn aro, ne ọ dẹghe emwi ne ọ sunu vbe akhuẹ, na tie a khasẹ. Ẹhẹn. Evba na miẹn emwa ne ọ dẹghe odẹ, ne ọ rẹn wẹ erriọ a ru emwi na ladian khian na mu uhunmwu, rẹn dẹghe ẹre nẹ, eke ne ọ ya dee, ẹ i re emwa hia dẹghe ẹre vberriọ. Eo! Evba na miẹn uwẹn, umẹ wain ne Osanobua rhie wain na, ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ ọre sẹ, ọ gha re ẹmwata ne ọ hẹn mu. He! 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 Evba na miẹn emwa eso nẹ, ne ọ wa vbe fian oghẹ ọsiwu, vbene a ya biẹ ọmọ hẹ, vbene a rhie ukhunmwu ne okhuo ne ọ hanmwa hẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Wa ya gbe unu ye ọta. Evba na miẹn ikhuo ne ọ sẹtin rhie iyobọ ne okhuo ne ọ hanmwa, vbene ọ na biẹ ẹse hẹ, vbene ọ ya gba ọghọ ọmọ hẹ, ne ọ rhuẹ okpia, ọmọ okpia ne ọ rhuẹ ọmọ okhuo. Emwi uwu gha emwi umi, erha na miẹn emwa eso ne ọ wa do ẹki, ne ọ wa do ẹki, wa viọ isiri sẹ kẹkan ye obọ, ọ ya khian ẹkpo ri. Eo! Eso gha ru ghẹ ẹbọ ya wẹ, ẹbọ, vbene Osanobua ya wẹ ẹre nọ. Evba na miẹn emwa eso ne ọ rẹn ebe akpakpa. Ọ gha sẹ ke uwu sukuru kẹdẹ na tota dẹ ru emwi, ọ tota, I wa gha gbẹnna gbẹnnẹ, gbẹnna gbẹnnẹ, ẹgẹgẹ gbẹnna gbẹnnẹ, a gbẹnna gbẹnnẹ, irẹn gha da ehọ. Ọ gha da ehọ, a i kpa vba rre ne ọ sa khuẹ si ya khuẹ, emwi ne a ta ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ọ sẹtin te hia vbene a ya ta. Ẹghẹ ne I wa na gbẹnna gbẹnnẹ, irẹn ma gbẹnnẹ o. Ne Osanobua wa ya wẹ ẹre ni khin. Erha na miẹn emwa eso ne wa biẹlẹ, ọ gha hanmwa abọnbọn na biẹ nẹ, ọ wa biẹ adẹn, adẹn, ne do tie adẹn, ọ te ka, ọ wa vbe lovbiẹ ọkọ na fẹn, ọ vbe hanmwa nẹ. Ọ lovbiẹ, ọ te, adẹn te ka, ọ wa vbe lovbiẹ ọkọ na fẹn, ukpa, ukpa kẹkan, ọ vbe hanmwa nẹ. Ne Osanobua wa ya wẹ ẹre ni wa khin. Ẹ ọghe emwa okhuo ya ọ de fiọ vberriọ. Ẹo. Emwa eso na ne mobọ miẹn igho ya de emwi, ẹ mobọ miẹn evbare ne ọ ya koko ẹvbo, sokpan ivbi ẹre wa bun yọ. Ivbi ẹre wa bun yọ. Eke ne ọ na gu okhuo lovbiẹ, evbare ne ọ na mu ẹko nian. Ẹ vbe rhie ukhunmwu, ẹ vbe rhie ukhunmwu, ẹ vbe ya sokito, ẹ vbe gualọ obo, ẹ vbe gualọ ohẹn. Rẹn ma rẹn vbene ukhunmwu hẹ, rẹn ma rẹn vbene na gu Osanobua hẹ. Vbene Osanobua wa vbe ya wẹ ẹre ni khin. Emwi ne a ta na, ẹ i ma nẹ do ọkpa Osanobua ya wẹ vberriọ o, erriọ vbe ya wẹ ebo. Ebo ne ima i kpobọ lele na, vbene ọ ya wu ima, ya wu ebo, vbene ọ ya wu ebo, ya wu ima. Vbene ima ghi rẹn ototọ ẹre hẹ, a kha. Vbene ima ghi dọlọ emwi ni hia fẹ ye hẹ, a kha. Vbene ima ghi ye emwi ni ya dọlọ egbe ima ya ru iyobọ ne egbe ima ya fiangbe egbe ima khẹ, a kha. Erha ne ọ biẹ mwẹ, a gha ho uwa, ọ gha mwẹ ukhunmwu na rre, ne ọ kọlọ, ebe ne ọ kọlọ, ọ do lẹ, ọ do ma, ọ do lẹ, a ya ne ọmọ gha mwẹ ẹko wa hi ye ọvbokhan ne ebo tie diarrhoea, ugbẹnso rẹn vbe tie dysentery, rẹn rhirhi gha tie vbọ, ọ gha wọn ọlọghọmwa ni, ọ wa fo. Ọ wa fo. Ẹghẹ ne ima na ye gie asa ni mẹ wọn o. Hii, wa miẹn o. Rhunmwuda ọ ye kalukalu, ọ wa miẹn ma sokpan I ye wọn, but mẹ rẹn ighẹ ọ winna ukhunmwu ni. Erha mwẹ ma vbe sua mwẹ fian orhu yọ o, ọ ma vbe sua mwẹ gbe aranmwẹ yọ, ọ ma vbe sua mwẹ viọ ikpigho yọ, ọ ma vbe sua mwẹ mu emwa uhunmwu, ọ ma vbe sua mwẹ mu emwi kemwi rre ọvbọ gberra, ebe emwi uhunmwu ne ọ gha si ẹkoko, ọ viọ ye ovbi akhe, ọ lẹ na do sa ye ukpu, a sa ye ukpu, a na mu unu wẹ, u gha dẹghe ọ ba rriẹ, sokpan ukhunmwu ni ọ fian o. Emwi ne Osanobua ya gu ọmwa ẹre ni khin. Kene baba ya kpa nian ukhunmwu ni mẹ, mama i miẹn, mama ọnrẹn. Ẹo! Ehe, ma gha khuọnmwi ẹko na yi ọmwa na tie diarrhoea nian, ọghe ebo ma khian lo. Wa ghe vbene ima ya rhie ewanniẹn ye ẹmwẹ na rẹ o. Ma mu ọghe ẹvbo ima fua, ne erha mwẹ ma ma ẹre nian, ne ebo mu ne ima, ẹ i ma ghi sa wọn, ne ima na mwẹ diarrhoea, ẹko na hi ọmwa. Iye ne ọ biẹ imẹ okuarinmwian uwa, ne ovbi Izẹdọnmwẹ, ne ovbi Enogie ọghe ẹvbo wẹ, ọ gha mwẹ ukhunmwu ne a ya gbe emwi na tie ọkpo. Ọkpo. Ma kẹ ọ na wọ ẹre o. Ukhunmwu ni, a rhie ẹvbo, a ya sira mẹ isisi emwi vbe ẹvbo, ẹvbo ọvbokhan. Ọ gha zọ, ọ gha lọ, ọ gha lọ nẹ, ọ do rhie ye obọ, obọ iyọva. A do ye ikpian bọ rhie, a do rhie ya mwẹ. Deghẹ te ọkpo ni ke wa to rre, ọ wa gbe. Vbe ẹvbo ebo dia nian, emwi ni wa kpọ ghẹ na tie ọkpo ni, na tie ọkpo ni, na tie pa. Ọ gha wẹ te ọkọ gha to rre, ọ wa gbe, ọ wa la wegbe ghe emwi ni. Esagiẹn, esagiẹn ni ya fẹ wa ka. Vbene ukhunmwu ni, ukhunmwu ni, isamwa na dunmwẹ, iran gha wẹ iran do giẹn ọnrẹn, emwi ne iran viọ rre iran do giẹn ọnrẹn, iran giẹn ọnrẹn nẹ, a do muẹn ye odo, a do dunmwẹ, a dunmwẹ ye kalukalu. Ọ ma sa mwẹ rhie orhue yọ, ọ ma sa mwẹ rhie ikpigho yọ, ọ ma sa mwẹ mu emwa uhunmwu, ọ ma sa mwẹ mu yada. Emwi na ghi tie ẹbo, ẹbo, ọ ma sa mwẹ ruẹ. Ukhunmwu ni, mẹ vbe te rhie ẹre ẹvbo ebo dia ne I ya rhie obọ ne emwa eso ne ọ vbe mwẹ ọkpo ni, rhunmwuda ọkpọ vbe edian ghe emwi ni, ẹre iran ghi mu gie ọbo ne ọbo vae, ọbo vae vbe edian. Rhunmwuda ukhunmwu ni wa fian. I te gele ya rhie obọ ne emwa eso nẹ, emwi ne ọ ya mwẹ isẹ, I ya mu fua, emwi ne ọ ya mwẹ ya mu fua ẹre wẹ, ebo na do gha gualọ owa agbọn hia, vbene imẹ na re ne ọ wa rẹn, ọ hia ghe mwẹ kọnkọnkọnkọn, iran ya ghe mwẹ kọnkọnkọnkọn. Ẹdẹ ne iran do zanzan owa, iran na miẹn emwi gbe emwi na na, iran hia kha wẹ, emwi ne a wẹ na mu la ẹvbo ebo, I tama iyinbọ, ẹ i mẹ mu khian. I na wẹ, erriọ wẹ gha khian, erriọ ma wẹ ẹ ghi vba re, ya wa ẹko ya mu ukhunmwu na fua, ne iran do ka mwẹ ba emwa ne ọ muẹn khian, I tama iyinbọ. Do uwa họn ẹmwẹ na Ẹdo, do uwa họn ẹmwẹ ne I ta na. Ọ wẹ emwi ne Osanobua ya gu ima, ima gha viọ kua, ne a miẹn ọghe ebo ma i lele a. Ẹo, emwi ne ima gu viọ kua, usun emwi ne ọ khin, ẹre na khin. Wa họn ra? Ọnii vbe ọghe erha imẹ vbe iye imẹ, erriọ wa vbe nọ nẹ, eniwanrẹn ni rre ẹvbo ni mwẹ ukhunmwu, ọ na gha khuọnmwi vbe ẹvbo ima. Eniwanrẹn ya viọ dada ukhunmwu ne iran mwẹ rre. A do a sa ne ọmwa wọn, a do a sa ne ọmwa ya mwẹ. Ne a ya mu ọmwa ni egbe rran. Eni ọrọre emwi ne Osanobua ya wu ima. Ọ vbe bun ọmwa fo. Ne ọ ma khẹke ne ima viọ kua. Hẹ, emwi ọ vbe rre Osanobua ya wu ima, ọ na ye erha kevbe iye, ọ na ya wu ima, na ya fiangbe ima. Erha kevbe iye ọghe Ẹdo, ẹ i ye vbe erha kevbe iye ọghe ẹvbo ọvbehe. U ya viẹn ya. U ya viẹn ya. Erha kevbe iye ọghe Ẹdo, ẹ i ye vbe ọghe ẹvbo ọvbehe. Ọvbehe rrọọ na ya gie erha kevbe iye ọghe Ẹdo. Ke ẹdẹ ne a biẹ ọmọ orhue, erha mwa kevbe iye mwa ya gba oghe ima ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. A gha biẹ ọmọ, ọmọ orhue, ikhuo ni rre ẹvbo iran do gba oghe ọmọ ni, iran i do khuọ ẹre, owiẹ owiẹ kevbe otota iran khuọ ọmọ ni. Evba nian na rhie emwi ye ọvbokhan, vbene ọ na rherhe rhie vbene ọ khẹke. Evba nian na rhuọ ẹre, iran mẹ emwi ne ukhunmwu na ya rhuọ ọmọ vbene ọ khẹke. Ẹhẹn. Ma vbe họn iran vbe rhuọ ikhuo, mẹ ma sa mwẹ rhuọ ikhuo. Ma rẹn nẹ nian wẹ ọ ma te khẹke na vbe a rhuọ ikhuo. Ẹ i re Bible na rhuọ ikhuo. Ẹ i re ebe ne ọ huanrẹn na rhuọ ikhuo. A vbe rhuọ ikhuo, ẹ i vbe emwi ne ọ gbae. Ma vbe rẹn nẹ rhie wẹ ẹ i re emwi ne ọ gbae rhunmwuda vbo. Usun emwi ne ọ ghe ebo na wẹ na ghẹ lele, ẹ i na khin. Rhunmwuda vbo, okhuo na vbe rhuẹ, ẹ i te ọ ma gbe. Ẹ i te ọ ma gbe. Eni usun emwi ne ọ vbe si ikhuo ghe odieke vbe otọ ẹma nẹ do, ne ikhuo na sẹtin wa hu ẹmwẹ ọdọ vbene ọ khẹke. Ne ikhuo na sẹtin wa hu ẹmwẹ ọdọ vbene ọ khẹke. Emwi hia fẹ ne Osanobua yi ọmwẹ vbene ọ ye ẹre o, a i ka bọ rhan aro rhan ẹko na ya rẹn ototọ ẹre. Ikhuo na ma rhuẹ, ọmwẹ vbene iran sẹtin mu ẹtin ọghe orọnmwẹ yan egbe iran sẹ, ẹtin ne ọ rre uwu egbe ne Osanobua ya yọ ọmwa. Ya sẹ egbe akpikọ ne akpikọ ne eniwanrẹn fian hin awẹ ọghe okhuo rre. Ẹdẹ ọ vbe a re guan kan ni o, ẹ ọnii a gu na ta na. Sokpan, erha kevbe iye ne ọ rre Ẹdo, vbene ya gba ọghe emọ, vbene ya huẹn emọ vbe ẹdẹ a gbe, vbene ya mu iran lovbiẹ, vbene ya le emota, le emọ owiẹ, wẹ ne ọmọ do re, ọmọ ma ya ya gualọ ọko rere ne ọ do rri evbare, ọmọ gha vbiẹ ya huẹn ne ọ kpaegbe rri evbare, a miẹn vbe ẹvbo ọvbehe. Osanobua ye ọnii wu ima mwa. Ma i sẹtin, wẹ a miẹn ovbi Ẹdo, a wẹ a da na ya lo unu samu, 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 samu. Ke ne ima ya sẹ ẹvbo ebo, ke uwa ya sẹ ẹvbo ebo, ma wa do miẹn ghe emọ ni lu unu samu samu, ọ bu sẹ ne lu. Rhunmwuda wẹ erha vbe iye rrọọ ne ọ ma iran emwi, wẹ ne iran tota ne iran rri evbare. Ya sẹ egbe vbe ima gha lovbiẹ, erha vbe iye iran ma ma ẹre, ne ima na lovbiẹ ọgba, ima na ma lovbiẹ ẹse, a do dọgbe dọlọ ọmwa yi na make na lovbiẹ ẹse, ọ vbe tama uwa wẹ ẹ ya lovbiẹ. Heo! A i sẹtin tae, ẹ i sẹtin kae, vbene erha vbe iye ne Osanobua ya wu ima, vbene iran ya ma sẹ erha vbe iye vbe ẹvbo vbe hẹ. Ukhunmwu ne a ya gba ọghọ khọnmwọ, Osanobua ye ya, ọ ye ya gu ima nẹ do, ọ wa gu ima do obọ ro. Erha ima nẹdẹ, emwa ne ọ vbe ru ebe nẹdẹ, ne ukhunmwu wa gua obọ ro, ọ wa vbe rrọọ. Emwi ne ọ ghi do gha ye emwa ni bun lẹ vbe egbe emwi ukhunmwu ne avbe erha vbe iye emwa ru, ọ na emwi eva. Emwi eva ni I tama uwa. Avbe erha mwa kevbe avbe iye mwa so, iran keghi do gha ye ukhunmwu ni ya ru ẹbọ, a do gha tie ẹbọ ba ẹre. A gha rhie ẹbọ ba ẹre, Osanobua ghi rre evba, Osanobua ne ọ rhie ukhunmwu ni ne ọmwa, ẹ ghi rre evba, a ghi ke irẹn fua, a na ghi kha ghe ẹbọ, ọ ghi rhie ukhunmwu ni ne ọmwa, a ghi gbe Osanobua ye ẹse. Eo! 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 A ghi gbe Osanobua ye ẹse. Ma nẹ do, ma i sẹtin gbe Osanobua ye ẹse. Ma i mwa sẹ vberriọ. Ma i mwẹ ẹtin vberriọ. A ghẹ mu Osa kpa vbe odẹ rre, a do mu emwi ne Osanobua yi, a do mu nẹ ẹbọ. Ọnii usun emwi ne emwa ne ọ ye emwa eso lẹ. Vbe avbe egbe ukhunmwu nẹdẹ ni. Ne ukpogieva. Emwa eso a ru ukhunmwu ni ne iran rhie ne ovbi Osanobua, iran vbe ghe vbene iran ya ru ẹre hẹ, ebubẹ i la eso. Amẹ ne a sa ye eso, ẹghẹ amẹ ne ọ ma huan, amẹ ne ọ ma huan, ma wa dẹghẹ ọ ma huan ghẹ ma. Dia ma lẹ, amẹ ni kpelekpele rrọọ, ekpelekpe ni ọ ya la ẹko ọmwa ni ne ọ ru ukhunmwu ni. Eni ọ do gha ye ivbi emọ ni ye sukuru, emọ ni ru ẹmwẹ iran do gha lẹ ne ukhunmwu ọghe Ẹdo. Ma gha sẹtin gba aro emwi eva ni, wa miẹn wẹ ukhunmwu ọghe ima ọ fian sẹ ọghe ebo. Ukhunmwu ebo nian, a gha rriọ, iran vbe ọ mwẹ emwi ne ọ vbe si ye ọmwa egbe, ne ebo tie ẹre side effect. Vbe a wẹ iran tie ẹre? Vbe a wẹ iran tie ẹre? Side effect. Ọ mwẹ emwi ne ọ vbe si ye ọmwa egbe, wa rhie ukhunmwu ebo gbe. Ọ ghẹ do ye vberriọ ro na, ọ ghe vbe erhan kevbe irri, ebe kevbe iwun, ẹ i viẹn emwi ọkpọ vbe ne ọ vbe si ye ọmwa egbe. You see? Ma rẹn te mu ukhunmwu Ẹdo fua, zẹ vbe ma ya ghẹ, ẹ i hia, ẹ i ghi ma o, ẹ i hia vbe emwi ne ọ si ye ọmwa egbe o, wa ghi gba okotọ. Ghẹ ye unu kue ya kugbe, ghẹ ye unu kpa misikan ye hia, ghẹ ye unu rhia hia wa. A rre ọghe ima nẹ do, emwi ne ọ bun rrọọ ne ọ ya ma sẹ ọghe ọmwa vbe. Ọghe ima nẹ do, ọ lele. Ne okaro, ma rẹn vbene a ya rhie ọghọ ne ọmwa hẹ, ima diguẹ tu erha ọmwa, ima diguẹ tu iye ọmwa. Emwi ne Osanobua ya wu ima ẹre ni khin. Ẹvbo ebo diguẹ tu, iran diguẹ tu erha iran vbe iye iran. Ma nẹ do sẹtin ye egbe ima khian ebo, ima i diguẹ tu erha ọmwa vbe iye ọmwa. Ẹhẹn. A gha diguẹ na tuẹ ọmwa, na tuẹ otu ẹnẹ, ne erha mwẹ ma mwẹ wẹ a ma tuẹ ogie esan. Ọ vbe zẹ ọmọ ne uzẹbu, la ogie esan. Vbene ima wẹ ẹdẹrriọ, ọ khẹke ne ọmwa ni tuẹ ni, ne ọ vbe ru eghughu, ne ọ vbe na erhunmwu mẹ. Eo, ovbi ezọmọ ne uzẹbu, ovbi ogie esan, ogie esan ovbi ẹkpẹn, ovbi ẹkpẹn ne owa, ovbi ezọmọ ne ọ yan uzẹbu, ovbi ne ọ yan mozo, ovbi ne ohan mu, uzẹbu ne zama ọmwa. Owa ma mwẹ, deghẹ ovbi ẹre. Dade emwi, dade emwi ne Osanobua ya wu ima ẹre ni khin. Ima wẹ na viọ ọdẹ kua na miẹn wẹ, ima ghi tie good morning. Dekẹ na miẹn good morning. Vbọzẹ? Ọna good morning. Ọgbẹn so wẹ, orre wẹ khin, wẹ, emwa ne khin, ẹ i ru emwi nẹdẹ ni, uwẹ ọbo wiẹ o, ẹ ma vbe ru, ẹ ma wẹ ye, ye, ima ọkpa vbọ, uwẹ ọmwa ọbo wiẹ. Ọbo wiẹ, iwa ne uwa gba ye sukuru, ọ gha tuẹ ọbo wiẹ. Ọ gha ghi wẹ tuẹ ọbo, ọ ma emwi ne ọ ma wẹ emwi vbe sukuru, wẹ, ọ gha ghi wẹ tuẹ ọbo wiẹ. Wẹ good morning. Ẹo, wa fẹko. Ma rẹn te viọ eni kua. Imẹgbe rre otọ ọghe itohan. A rre ọghe ima nẹ do ọghe iwobọ, iwegbe. Erha mwa vbe avbe iye mwa, iran ma kue ne ima gbọghọ ọgọdọbọ, ne ima vbiẹ ẹdẹdẹgbe. Ẹ ta wọn ma vbe ẹdẹ ma egbe. Ya sa mẹ kẹzẹ rre, kevbe akpa vbe wẹ ne u mu egbe ugbo, kevbe akpa vbe ne u rrie sukuru, wa ke sukuru do gbe bọ ya rrie ugbo. Erha ima vbe iye ima, a ya ni ya ba ma emwi. Wẹ ya gbe ọghẹdẹ obọ, u na ya te ta fia vbe, ẹvbo ne a na biẹ erha, ẹvbo ne a na biẹ iyuẹ, ẹvbo ne a na biẹ uwẹ, ẹ i uwẹ mu ladian ni o, ọ ghẹ rre ni khin o, ma nẹ do ma yan ni o. Gboi. Ma i mu ẹn fua emwi ne Osanobua ya wu ima. Iwinna ne a ye obọ winna, a ya ro ye emwi rre, a i rra, a i do oyi, a i fi ihiẹn. Do họn, emwi ne Osanobua ya wu ima ni khin, ma viẹ ni kua. Ma zẹ khian wa gbẹn ma do miẹn wẹ ibeleku, oyi ọ wa vuọn agbọn. Ibeleku. A ye emwi na tie ikpẹn sẹ ya khian ikpẹn kesugie. Rhunmwuda ọghe ẹrrẹ ne iran rhie ẹre ba ghi iran, iran ma rhie ẹre ba ghi iran, egbe ya khian. Eo! Erha ima na do miẹn emwi na wa, emwi na wa vbe ẹvbo, emwi na wa vbe ẹgbẹe, ne a ya dọlọ agbọn yi ẹre nọ o. Ne a ghẹ sankan, ne a ya ke, ne a ya fi idọn vbe uwu agbọn, ma nẹ do, ma nẹ do, emwi na wa. Ima ọnrẹn, a miẹn wa ọghe ẹgbẹe, a miẹn wa ọghe ẹvbo. Ne a do si okuo ye ẹvbo, ne a do si emianmwẹ ye ẹvbo, ne a do si ọlọghọmwa ye ẹvbo, a wẹ ne a ghẹ ru emwi ni, ma i gele uyinmwẹ dan, uyinmwẹ dan, emwi dan, ne a ho na họn, a gele sẹ, a gele zie egbe, a gele biẹ egbe. Ẹghẹ nẹdẹ, a rẹn de isasamẹmọ, de iran wẹ emwi eso ya rhie agbọn, ya rhie otọ ua. A rẹn de iran wẹ emwi eso ya rhie ẹvbo ua. Ukpo gha gba, ọ gha na vbe erha mwa ye vbe iran do na erhunmwu, wẹ ne a ya bi isusu yin ẹvbo rre. Rhunmwuda vbe emwa eso iran wa wa. Rhunmwuda emwa eso wa wa. Ọmwa ne a na gba ọmwa ne iran ni gbele na, ne iran gbele vbe ẹvbo ọvbehe, a wa vbe ẹvbo ima, a wa vbe Ẹdo. A wa vbe Ẹdo, rhunmwuda agbọn na ne Osanobua rhie ne ọmwa, ima ghẹ re vbe ekẹn ọkhọ, a rhie ẹre rua, a guọghọ. Ẹhẹn, a wa ne avbe erha vbe ye ọmwa ma re, ma mu fua emwi a wa ni, ma ye obọ kan. A vbe ya gbe ima vbi, a vbe ya lọghe ima. Rhunmwuda vbe ọnii ọ dagbọn yi. Emwa Osanobua ya dagbọn yi. Ma ghẹ zẹ khian wọn ota agbọn ma do miẹn wẹ emwa ne emwa eso dẹdẹ emwa wa hiehie. Eo! Iran emwa wa hiehie. Iran emwa wa hiehie. Iran wa ru emwi ya piri, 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 piri. Eke ne iran na winna, emwi ne ma a wa rrọọ iran o. Eke ne iran na rọnmwẹ ọdọ, emwi ne ma ivbivbi a wa rrọọ iran o. Eke ne iran na rhie okhuo, emwi ne ma, emwi dan, iran ehia gu iran bọ o. Ya o, emwi esi ne Osanobua ya wu ima, a wa dan ne dan na wa vbe ẹvbo. Ẹ ya gbe obọ yọ rhunmwuda owu rre Ẹdo, owu rre owa. Emwi a gha miẹn emwa so nọ ke Africa rre vbe ẹvbo ebo ma ye odian, a fi eghe uhunmwu, a fi eghe uhunmwu. A i miẹn emwi ne iran ghi khin, ikpia i do ye vbe ikhuo, iran do mu egbe vbe ikhuo, ikhuo i do ye vbe okpia, iran do mu egbe vbe okpia. Yeo! Yeo! Agbọn ne Osanobua ye, ọ ma pirri o. Wẹ ghẹ pirri ẹwa. Ẹ pirri ẹwa, rhunmwuda emwi ya mwẹ ba ẹre, ọ mwẹ eke ne ọ na do gha si ọmwa ghe odieke. He! Avbe ukhunmwu na kha ban, avbe ebo na kha rre, ọmwẹ ne ọ gu sẹ, wa rhie ya wa ẹre ima. A gha hannọ emwi ru, a gha hannọ uyinmwẹ yin, a gha hannọ ẹmwẹ ta, a gha hannọ iwanso, a gha hannọ emwi ta, emwi mama vbe. Avbe iye evba ne ọ biẹ ima, iran ma ru emwi piri piri piri. Iyan ne gẹdẹgbẹ na le ya na mu ye otọ na mu ra, a yan fian ye, a yan fian ye ya khe. Okhuo, owa ọ gha degbe owo okhuo, iyan ni na degbe owo okhuo, okhuo ni mu iyan ni rre wa gia ẹre ne ọ viọ ya khe. Ẹo, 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 ẹo. A wa ke ne ba, ọ ya gualọ ovbi ẹre ne okpia, ovbi irẹn ne irẹn biẹ ne okpia, ọ ya tie ẹre ko rre. Eke ma na gbe ibọ, ọ ya tie ẹre ko rre, giẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Ọ gele ya dee. Iyan ni ne irẹn mu gbe owẹ ni, ne ọ degbe wẹ, ọ do mu ẹkan, ovbi ẹre ne okpia ni ye owẹ kan rẹn. Ovbi ẹre ye owẹ kan, avbe awa ni hia fẹ ọ rre Bible. Ọ ye owẹ kan nẹ emwi ni, ọ ghi hian vberriọ, te ọ ghi ma vberriọ. Eo! Ma hia wa vbe rẹn. Ẹghẹ ne ẹdẹ, ukpọn ne I ye ima rhuan, ukpọn ne I ye ima rhuan, ukpọn ne I ye ima ya ru emwi, erha ima ya mu ukpọn ni na vbe rhuan. Awa! Ẹhẹn. Ma gha sẹ ẹvbo ebo, ma na do miẹn wẹẹ, ehia wa tighi, ke ne okpia rhuan o, ke ne okhuo rhuan o, a dẹdẹ ghi lele. Emwi ne a lele, a wẹ ne a lele. Emwi ne a lele, a wẹ ne a lele. Emwi ne ọ ma ne Osanobua ya wu ima, ma i sẹtin viọ kua. Emwi ne Osanobua ma ya wu ima ni ma ni miẹn vbe ẹvbo, ẹvbo ọvbehe, agbọn ọghe eghọn, agbọn ọghe ẹvbo ọvbehe, ẹ i re ne ima do ya khian ghi ima. Na ya mu ẹmwẹ na ye otọ, emwa eso ghẹ gha gbe hia kugbe, a gha pirri hia kugbe, a gha zighi hia kugbe, ẹ, ebo ima, ebo do rhia ima rua, ebo do sankọ ma rua, ebo do, ẹ, erriọ, ghẹ pirri, ghẹ pirri yeye, u fẹko. Emwi ne ebo ma ma rẹn ughan, emwi ne ima ru owa ughan. Emwi ne ọ ma ne erha mwa kevbe iye mwa ma ma rẹn, wa gia viọ ye ihiẹn. Na ta sin a viọ ye ihiẹn ne ọ ma, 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 ne ọ ma. Na ya ru emwi na ya yẹn vbe agbọn, ne agbọn na mieke na furre ne ima. Emwi ne ma ni ma miẹn vbe ẹvbo ọvbehe, ne a ru ima dẹghe, wa gia hẹ ye otọ. Wa gia hẹ ye otọ. Ẹ i re ne ima ya wan, ẹ i re ne ima ya yin. Do miẹn ivbi Ẹdo ne ọ do gha sankan ghi han. Ẹ gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ sankan ghi han. Ẹ gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ ru emwi ne ọ ma gba. Ẹ gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ fi ihiẹn ghi, ifiẹn ghi odẹ ne ọ ma gba. Ẹ gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ gbọgọdọ bọ. Ẹ gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ bule, ne ẹkpẹgbe vbe dia gbe. Ẹ gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ rra. Ẹ gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ du oyi. Ẹ gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ tohoghe. Ẹ gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ te na wẹ ma sẹ. Ẹ gia miẹn ovbi Ẹdo ne ọ zẹ ogheghe ba ẹdin ima. Ohẹn ne ima ru na, iwinna Osanobua ima ru na, u wa ru ẹre, u ru ọghe ẹmwata, Osanobua na hẹn ruẹn. Osanobua na kpa sẹ ye iwinna ruẹn. Ẹ zẹ ogheghe ba ẹdin ima. Ọ vbe vbe ọghe Osa ne u vbe ya vbe ọghe ọbo ba ẹre, uwẹ ta wẹ ya kugbe. Dekẹ na wẹ ya kugbe. Dekẹ na wẹ ya kugbe. U gha wẹ ọghe ẹmwata, ẹ rhunmwuda igho, ẹ rhunmwuda ẹfe. Ẹdo ne ukhunmwu ne ọmwa, ukhunmwu na wọn, ukhunmwu na ya rra, ukhunmwu na ya biẹ, ukhunmwu na ya hanmwa. Iran khian ne ọmwa, iran miẹn igho vbọ. Ọ gha wẹ na mu nuẹn, ọ ghi na erhunmwu yọ ẹre. Rẹn tobọ irẹn vbe zẹ vbe ukhunmwu ni, ọ vbe zẹ ya mwẹ. Deghẹ ne a wọn nọ, rẹn tobọ irẹn vbe mu ukpu ni, ọ vbe wọn vbọ. Ovbi ẹre ne ọ rhie rre, ọ vbe sa nẹ. Rhunmwuda Osanobua, rhunmwuda Osanobua, rhunmwuda Osanobua, ẹmwata Osanobua, iwinna Osanobua. Eni ma lele, ma viọ kua. Wẹ ghẹ viọ eni kua ne u ya viọ ọghe Isambanguan, ọghe ẹvbo ne a ma rẹn. Ma nẹ do, ma ye vbe ẹvbo ọvbehe. Ọta na nọ rẹn wẹ, emwi ne Osanobua ya wu ima dẹ do, ne ima wa viọ eni ya kua. Ẹo, ewanniẹn ne ọ rrọọ ẹo. Emwi ne ọ ghi ma vbe te Ẹdo na ma ma re, ma viọ ehia mwẹ. Ma viọ ehia mwẹ. Uyinmwẹ nọ o, iwegbe nọ o, ukhunmwu nọ o, ẹmwata nọ o. Emwi ne ma ne ima vbe viọ die Ẹdo, ne ima vbe rrọọ ẹvbo, ma viọ eni kua. Ọ ya dẹghe ne ọ dẹghe ima nẹ, do dẹghe emwa ọghe ẹmwata. Ma gha biẹ, ma i biẹ ọmọ ọghe ẹmwata. Ma biẹ emwi khọ. Ma biẹ emọ ne ọ ma rẹn egbe. Ma biẹ emọ ne ọ ye usidan, usidan hiọn ọmwa. Ma biẹ emọ ne ọ gha ye ima ye unu ọghọghọ. Wa gia lele uyinmwẹ ne ima yin, wa gia rẹn ẹse o. A rhie owẹ ye ukpo owẹ ne ọ gbae. Ne a rhie obọ ye emwi ne ọ maa, ne a rhie ekhọe ye emwi ne ọ huanrẹn. Osanobua huanrẹn, emwa hia fẹ ne irẹn yi, ọ wẹ ne ima hia vbe wan. Evba ma ta sẹ ẹdẹ na, ọ bun o, ọ bun o, Ẹdo. Wa gie ima ta khian tama emwa ọghe ima. A ma wẹ ne a ghẹ lele ebo, emwi ne ebo ya rẹn sẹ ma, ughan ne ọ wa bun, ọ bun, a i sẹtin tae, a i sẹtin tae. Ne ima wa ya ma, na ya ma ma emwi ne ima kherhe nọ o, ọ bun o, wa gie ima ye obọ da yi gbangban. Ẹ ne ima viọ ọkua ne ima wẹ, sodọ dia, ma sẹ avọ, ne a na gie ẹbọ ni ọkpa, ma sẹtin ye obọ yọ, rhunmwuda ma ma wegbe vbene avbe erha ma wegbe. Ma ma rẹn emwi vbene avbe erha ma rẹn emwi. Ma ni ivbi ore, ma i fẹko. Osanobua rhie ẹtin ne ima, ma yin uyinmwẹ ne ọ gbae o. Isẹ. Afiangbe Osanobua ne ọ rre agbọn na, ne ọ si ima egbe. Atọmu Osanobua ne ọ rre agbọn na, ne ọ si ima egbe. Ima gha mwẹ afiangbe, ima gha mwẹ uyi. Ma rhie uyi ne Osanobua, ya da agbọn mwa kpọnmwẹ Osanobua. Uyinmwẹ ne ọ maa, ere ne ọ maa ne erha mwa vbiẹ ya ma ma emwi, gie ima rhie egbe yọ. Ne ima ne ọ rrọọ, ma miẹn vbe ẹvbo vbe, gie ima miẹn imian ro, ma ye egbe rhie egbe yọ. Lahọ gie ẹmwẹ na la ivbi Ẹdo hia fẹ orhiọn, Osanobua mwa. Iran miẹn ya ru emwi. Ne ọ maa ma ta ro, ẹ gie agbọn fi ima ẹmwẹ werriẹ. Ẹ gie agbọn fi ima ẹmwẹ werriẹ. Odẹ ne ima la gie urhukpa gha rrọọ, ẹ gie ima khian ebiebi. Ma emwi Osanobua mwa. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ, isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ne ọ rre Ẹdo hia fẹ, ne ọ gie Ẹdo hia fẹ, ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete o. Ẹrriẹ gha ma, uwa i gha ma. Ọ ye ọkpẹ mwẹ udugie, ọba ghi lobọ ẹre fo. Isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa hia ko yọ o. Wa hia ko yọ. Ẹdo, Mercy Peter. O, Isaac Ogieva. Idẹ uwa hia o. Henry. O, Idafẹ Vincent. O, Anthony Meshach. O, Osahọn. Ko vbe iye mwẹ. O, Abiodun, ko yọ. Osayandẹ, Kingsley, ko yọ. O, Ogiehọn, ko yọ, ko yọ, ko yọ. Bright Osagie, ko yọ. Uzamere, o, Darlington, ko yọ. O, ọmọ Ẹdo, wa hia fẹ nọ rre, Basil, Cyril, ko yọ. Ẹhẹn, Imẹtiyan, ye idẹghe wẹ. Wa gbẹn emwi rre o, emwi ne uwẹ na rhan ta, wa gbẹn rre o. Ẹhẹn, wa gbẹn rre o. Ẹhẹn, wa gbẹn rre o. Ẹgiẹgiẹ, wa gbẹn rre o. Ẹhẹn. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Hey, Francis ọmọ. Ẹhẹn, Rosemary ọmọ ọdiọn. Ko yọ, ko yọ, ko yọ. Ko yọ, bota vbe odọ o. Ẹhẹn. A na khin Sabaini. Ko yọ o. Iyayi Osuyi, ko yọ. Osuyi, ko yọ. Ẹhẹn, Ehiemuan Mose, ko yọ ọbokhian. Etẹn hia fẹ ni rre obọ na yan vbo. O, Jerry Ogbẹde, ko yọ. Ọbokhian o, ọmọ ọdiọn Osasu, ẹmwata, evbi ẹvbo ya rre ẹna, u yọ wọ Osanobua. O, Ọsọbasẹ, u yọ wọ Osanobua. O, ivbi ẹvbo ne ọ rre ẹna bun uwa, Osanobua wẹ ẹse o. Ẹhẹn, Rafiu, o, Osagie, o, Owen Osunde, Osanobua fiangbe o, ne ọ gha yin, o, Ẹhiọghiẹn, Nicholas, ko yọ o. O, Rafiu Bello Osagie, o, wẹ ni khin, ko yọ. Igbọbokhian ne uwa hia o, emwa eso rrọọ ne ma so edian o, iran bun gbe a tita, a kpitan yi, wa hia fẹfẹfẹ, wa bokhian o, Osanobua fiangbe uwa. Ẹhẹn, vbene ebo ya ru emwi, a vbe lele iran wẹ vberriọ o. Eghẹ, ma miẹn, share, kene a wẹ na gha ẹre, ẹmwẹ na ta na gha ẹre, share, SHARE, u share, u ya piọn ẹn, ya piọn ẹn ne ẹmwẹ na ta na, ne ọ miẹn na rhie uhunmwu otọ agbọn hia. Ẹmwẹ ebo ma piọn ẹn ghẹ mianmian, u vbe a rrie YouTube, ekene iran gbẹn subscribe yi, u vbe piọn ẹn, subscribe. Ọnii rhie ma deba ẹmwẹ na ta na, oho na ye gha ta khian. Ma gha de iwẹ vberriọ, ọ bun yọ, bun yọ, ẹghẹ gha dee, ebo iwu iran ghi khuẹ ima. Osanobua na ghi iran khuẹ ọghe ima o. Ẹhẹn, a gha miẹn ẹghẹ vbe danmwehọ iran, iran gualọ egbe ọnii. Do họn nian, emwi ya mwẹ ọba ẹre o, erriọ wẹ na wẹ, ẹhẹn, wa ko yọ, wa mianmian o, ọghẹ do hia gha ma o, Osanobua ne ọ fiangbe ima hia fẹ o, ke owa kevbe odẹ, isẹ. Wa hia fẹ ne ọ rre, wa bokhian o, wa wẹ ẹse o, wa wẹ iran hia do o, emwa ni rre owa, emwa ni rre odẹ, wa gie agbọn hia zio, ha, ehe, wa gie agbọn hia zio, ne a kha vbe na wẹ mẹ vbe mwa hẹ, Ẹdo ne vbe mwa, ima hẹ ke odiyeke. O, ẹdẹ ọvbehe dee, u ya viẹ ẹvbo a dee na do, a do mudia emwa do a ta, da do wẹ etu ne ọ rre orhiọn. Ọ te dọ, vbene a ya dọlọ Ẹdo yi hẹ. Na vbe ne iwan wa ru ni ya fẹ, ima gha bu iran ya tie otọ ghe ne ọ rre uma khian tama iran. Ọ ma ma nẹ, ma rhie obọ hin. Erriọ nọ o, wa wẹ iran hia do o, wa gie otu iran hia mẹ o, wa khian owiẹ o. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Osaguwa rrọọ. Bye bye. Ẹmwata.